Ntawm no kuv yuav tsis tuaj hais ntau na ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Kuv yuav tham txog peb cov kwv tij neej tsa Hmoob noj 30 xyoo no, xyoo 2019 mus rau 2020 no, peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob Amelikas noj peb caug nyob rau hauv Saint Paul los yog lwm lub lab, muaj ib co tub ntxhais tuaj mus sib ntaus nyob rau hauv tsev noj peb caug. Tej teeb meem no raws kuv pom lwm leej lwm tus tuaj cem tsis raug cai na, tsis raug cai li os. Koj lub ntsej muag zoo li kuv, zoo li koj, koj tuaj cem koj qhuas tias luag hais tias yog koj ntse, tab sis kuv ntsia koj tsis ntse na. Kuv tsis noj nkauj tua npe os. Tseem muab luag tej kev sib ntaus sib ncig coj los mus rub mas hais tias koj txawj koj rub coj los mus, koj ua yuam kev na cov phooj ywg. Txawm peb pom peb cov kwv tij neej tsa Hmoob Meskas sib ntaus sib nrig los tsis txog koj siav tsis txog kuv siav. Luag muaj luag neeg tswv teb tswv chaw mam xyuas lawv xwb. Yog koj heev npaum li ntawd ces thaum lawv sib ntaus koj kuj ya plaws tuaj mus kho los as, ua neeg tub ceev xwm txav zom zaws rau koj los as. Koj tsuas yog tuaj deb deb ua suab dev tom neeg xwb, tsis raug cai kiag. Kuv tus no tos kuv hais tias neeg tsiv nruj ces zoo li cov uas nyob deb deb los ua suab dev tom tiag. Ib tsoom Hmoob, kuv tus no kuv hais lus kuv tsis muab nej cov duab sib ntaus sib ncig hauv Saint Paul coj los tso na. Kuv hais kuv lus xwb, twg twg pom los twg twg mam mloog, tsis pom los tsis ua li cas. Yuav muab nej tej duab sib ntaus sib ncig coj los tso kom lawv qhuas qhuas kuv, nej qhuas qhuas kuv tias kuv mas txawj rub kawg. Yuam kev, peb tsoom Hmoob cov tub txawj ntxhais ntse, nej cov Hmoob nyob hauv Saint Paul tsis lam ruam li Hmoob lwm teb chaws cem nej na. Hmoob lwm teb chaws lam tau lam vwm cem xwb os. Kuv tsis noj nkauj tua npe tias nyob lub teb chaws twg, tab sis lub teb chaws txom nyem tshaj, nyiaj poob nqis tshaj, yus twb tsis ntshai tias peb 100 nyiaj no pauv tsis tau lawv 1 xees no na. Luag 100 nyiaj no pauv tau yus 10 lab no mas tsis muaj tab sis 2 lab na. Es yog li no, yus tuaj cem tsw qhuav txhi, kuv hais rau peb tsoom Hmoob, tus neeg saib taus hais lus txawv os, tus neeg yuav coj teb coj chaw yuav siv kom ntiaj teb no qhuas mas hais lus zoo zoo xwb os. Yog tus neeg tuaj cem mos qus cem lwj cem liam, li ntuj yog nws, ntoo teb yog nws tswj, kuv thab fwm nws li os, kuv tsis qhuas nws li os. Tsoom Hmoob Amelikas, kuv txawm tsis yog Hmoob Amelikas thiab yog Hmoob Amelikas los kuv hais rau nej, peb ua neej nyob, peb twb tsis paub peb lub tswv yim es peb mus cem lawv dab tsi? Lawv kev sib ntaus sib nrig no muaj tub ceev xwm, muaj luag cov tswv teb tswv chaw los mus tsom kwm saib xyuas, tsis txog koj lub ncauj tuaj qhuab qhia cem luag mus rau qhov phem phem. Ib tsoom Hmoob, kuv xav hais tias kuv hais cov lus no tej zaum yuav tsis txhaum rau peb tsoom Hmoob txhua tus, tiam sis kuv tseem pom tus neeg cem ntawd tseem muaj ib co tuaj sau ntawv qhuas tias koj hais tau yog kawg. Tus ntawd kuv xav hais tias ntshe yuav tsis yog Hmoob Amelikas, yuav yog cov Hmoob nyob ib teb ib chaw koom siab koom ntsws los mus hais cov lus uas lawv lus Nplog hais tias hais cov lus khib khib nyuaj khib khib hawb na. Li ntawd xwb na, ib tsoom Hmoob sawv daws. Nej cov Hmoob Amelikas pom kuv cov lus no nej tseem xav seb puas yog. Kuv nyob lub teb chaws ntawm kuv nyob no tsis raug nej yuav thuam na. Nej nyob lub teb chaws ntawm nej, nej txawm ua dab tsi tshwm sim rau hauv YouTube los tsis raug kuv txoj kev los thuam nej na. Lwm teb chaws los yuav tsum paub zoo zoo hais tias yus ua txiv neej yawg kom yog txiv neej yawg, paub siab paub qis, txhob lam mos qus hais, txhob lam tau lam hais, nyuam qhuav coj tau teb chaws nyuam qhuav siv nyob. Es koj ua tus tsis nruj dev tom dab, kuv tsis qhuas li os. Cov ntawd na luag hais tias siv a loos, siv xeeb ceem li ntawd ces ua kuv tus nom mas kuv rov coj twg tig rau xwb na. Nyob thoob plaws hauv ntiaj teb no, es kuv tham li no rau peb cov Hmoob Amelikas, Hmoob Canada, Hmoob Australia mloog. Txawm tsis yog los twg los thov zam txim, tab sis tus neeg nyob lwm teb chaws, koj cov lus mas yuam kev ntau heev, tiam sis kuv tsis noj koj nkauj tua koj npe, tsis txhaum na. Kuv tsis muaj cuab kav thiab kuv tsis muaj txoj cai rub nej cov duab los cem na. Kuv tus no kuv hais lus, kuv txawm pom los kuv hais lus zoo zoo xwb. txoj kev los muab duab luaj rub coj los tso hauv no yog ib txoj kev ruam tshaj luag cov duab lawm na. Es li no xwb sawv daws nyob zoo peb tsoom Hmoob.